Mar we aanst ek mar even sûnder tsjeltsjes besykje kinne, sûnder sydtsjeltsjes. No, sille we ris sjen hoe't dat giet. Mei fytse. Mei traapje bedoel ik. Traapje en foar dy sjen. Traapje en foar dy sjen. Goed zo. Kom maar, trap, traapje. Goeiemoarn, in nije dei, in nije vlog. Wat soenen wy oprêde? Yldau, wat soenen wy oprêde? Ja, de swembadsjes kinne wer oan kant, want it moaie waar is wer op. Potverdikke me dosie. Hienen we sa'n moaie wike en no is it moaie waar wer op. Mar eh, ik moat se al even oprêde, it wurdt wat smoezelich. Ik sil se even himmelje. Nou, en ik tink dat dy uh, doch ik fuort. Of wolst dy bewarje om mei de gliebaan yn? Dat is ek wol wer handich, hè? Eh, ja, ik bewarje se beide wol. Dan bewarje we dy om mei de gliebaan yn te gliedzjen en dy om yn te swimmen. Toch? Want dy bovenste râne is in bytsje stikken gien, hè, troch de gliebaan. Mar ja, dan kin der oare kear der wol wer yn. Dat dogge we. Ik sil se even leechsmite, even himmelje en dan uh, dogge we se earst wer op zolder. Kinst do de dinkjes der allegear fan my útpakke? Moatst der net yn koekelje, dan bist klets. Kinst do de spul fan my derút pakke? Baltsje en in ammerke. Ja, doch dy mar even ôf. Oars leist dy even op de tafel hjir. Fan wy dy? Ja, dy bringe we oan by Famke, hè? Oh, mar sjen, sit noch wat yn. Oh, Jild. Jild. Ik trek noch twa ijskofstokjes. Ja, dy ha wy. Nou, daar gaat hij. 1, 2, 3. Hoppatee. Nei de oare. 3, 2, 1. Help, help. Is dat? Hoppa. Jiske. Smyt mar yn myn boartersguodbak. Smyt dy mar yn, Iel. Dizze der wer op. Dy der bovenop. Sa. Gliebaan even nei Famke bringe en it taske. Pak mei maan even de sproeier, dan spiele we se noch even ôf. Dizze is mar even nei Famke. Lûk him der mar út. Lûke. Ja, wat stiif hè. Nim him mar mei. Ja, rinne. Rin mar nei de swimbadsjes ta. Oh, we bliuwe ergens achter hek. Ja, fierder. Sa, ha we genôch? Oké, lis mar del, set ik him oan. Komt der al wetter út? Moai. No mar sjen, jong. Goeie hulp. Ideaal sa. Koe niks mear dwaan. Sil ik it wetter der in bytsje ôfspiele? Hey, jong, net myn spuitsje. Net myn spuitsje. Nou ja, top ta. Och, has wer skjin. Moat se no droegje. Fan my se wol skjin. Top. Ek droegje. Nou. Hey, high five. Goeie hulp. Tink om mar net yn dy learzenskat. Dy kant in bytsje op. High five. Goed dien. Daar de spetters om 'e holle. Tada! Ja, dêr is se. Tink om fingers. Tada! En troost in bytsje de muorre oan. Hey, topper. Mar we de beesten mar yn de wand, denk. Maar ze rijdt niet fietsen. Ja, dan helje de fyts ek en dan kin hy de ketting er even op sette, hè? Ketting live fan de fyts, hè? Net leuk. Wie uh, sille we de beestjes dwaan? Bakje koffie. Want het is een hele gekkigheid. Hast een hele gekkigheid? Ja. Wat dan? Want die, die maakt die fiets net. Die maakt die fyts net. Nee, dat is wol in bytsje gek. Se waar sei gekke gekkigheid, die meitsje de fyts mar even. Sille we dat dwaan? Nou, dit moat even droege, jullie. As se droech binne, dan lit mem se leech rinne en dan uh, dat is op zolder. Hij is de fietsmeidje. Dat heart er net. Rin mar hinne. Hy heart er net. Kom. Hij is de fietsmeidje. Ja, se sei, hy is in bytsje gek. Ik sei, wêrom? Hy makket myn fyts mar net, sei se. Dus dan wist wol watst oan dwaan moatst, tink. Fietsmeidje. Heit moat de fyts meitsje, hè? De fyts, denk ik. Ja, dy stiet al trije wiken. Se sei, heit is in bytsje gek, dy makket myn fyts mar net. No, ik sil mar steeds mar hinne. Ja, ik ha wol in miening, mar do hast dy kamera derby. Sis mar niks! Heit fyts meitsje, hè? Wie wat earst wat om koffie. Ja, dêr stiet de fyts ek, hè, by it skoft. De ketting leit der ôf, heit. Dat nou wer. Even sjen oft heit dit wol kin. Hey. Mar lyts fytske. Je zou toch ek wol traapje? Maar dan komme we nergens, hè? Hm, of aanneem mij naar de loods. Ja, de kettingkast moet even nog. Oh, nee, neem hem maar neem naar heit zijn werkplaats, oké? Maak it heit him dêr even. Earst mar in bakje kofje en de beestje mar ite. Oh. Oh, it is ek mar heel mini kettingje, hè? Beide kanten leit it der ek ôf, hè? Ja. Der is ien dy baarnt it yn. Ildo, ja jonge, dy wol sa graach wer fytse. Skat. Mar wa is ek mar even sûnder tsjeltsjes besykje, tink, sûnder sydtsjeltsjes. Dat kin hast wol, tink ik, ja. Ja, we dat aannemen yn de werkplaats, Ildo. Hy moat even, hy moat even ark derby ha. Earst even kofje. Dat it noch net, ja? Hy moat even yn de werkplaats. Earst de kettingkast Ja. Komt goed, echt wier. Helpt hy de sydtsjeltsjes der dan ek even ôf. Kofje hân, beestjes dien. Sille we no ris even sjen oft hy it yn fyts al klear hat, hé? En dan sûnder tsjeltsjes probearje? Ja. Ja. Bin benijd. Gean we dat ris even besykjen, hé? Grutte meid. Soe hy it him al klear ha, tinkst? Ja. Ja? Even sjen. Wer dyn fyts al stean. Sydtsjeltsjes binne derôf. Oeh. Nou, mar sjen. Hjir stiet er. Moatte we it even besykje? Ja? Oké. Mar ik de oare kant op stean, want no fytst de loads yn. Hy moat even nei bûten ta. Ik, toe mar, gean mar sitten. Ik draai dy wol even om. Ja, help mar even. Nou, sille we ris even sjen hoe't dit giet. Moat fytse. Mar traapje bliuwe. Traapje en foar dy sjen. Traapje foar dy sjen. Goed zo. Kom mar, trap, traapje. Wow, joh. Ja, nee, kom. Goed zo. Kom maar, rustig terug. Zelf verder. Rustig, zet, zet, gooi je Goed zo, hear. Oh, Ildo, wat knap. En ast dan tinkst fan ik fal, dan moatst de foet op 'e grûn sette, hé. Oh, wow, se fytst sa fuort, jong, dat hie ik net tocht. Knap, hear. In bytsje spannend, dat snap ik wol. Foar dy sjen, foar dy sjen. Wol in bytsje spannend, dat snap ik ek wol. Se, se kin dan wol fytse, mar hoe moat je dan wer stapje? Hè? Dat is dan noch miskien wol it engste, it stapjen en der wer ôfstappe. Ik word net te entûsjast, dan leit ik har ôf. No moatst noch leare hoe'tst er stapje moatst en ôfstappe moatst, hè? Goed, goed zo! Sa moat dat, ja! Hy hat it zadel in bytsje leger dwaan. Dus wol in bytsje heech, hè? Dogge we even it sitsje der even ôf fan Poppy. En dan kin it zadel in bytsje leger, dan kinst makliker by de grûn. Sille we dat ris besykje? Oars dan kinst der net sa goed ôfkomme, hè? Ja, goed idee. Wat gie dat goed, hé! Knap, ja? Hé, topper. Hiel goed. Sille we aanst even tsjin beppe freegje? Ja, dan moat beppe even sjen, tink? Ja, dat snap ik wol. Setst dizze foet, setst derop en dan drukke. Ja, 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 ja. Nee, rêstich bliuwe. Fytse, moatst wol snelheid hâlde. Ast ophâldst mei traapjen, dan falst om. Goed zo. Dit is better, tink ik, ja. Ja, hurde wyn, hè? Toch wol in bytsje spannend. Se is noch hiel bang om te stapjen. Dat fytsen slagget wol, mar it stapjen is wat spannend. Is ek spannend, meid. Goed zo, meid. Pake deroan. Moatst mar sjen. Ho, ho. Net nei pake, moatst nei foaren sjen. Kom mar, 1, 2, 1, 2. Ah, sa trots. Goed zo, je meid. Goed zo, zo een stapje. Goed zo, hè? Sjoch, it leart al, meid. Applaus! Nou, dêr giet se. Myn lytse famke op 'e fyts. Wol spannend, mar wol, ek wol wer, ik seach de trotse kop, kijk wol. Goed zo, meid. Nou, super, meid. En wat seine we, dat fertsjinnet wol in ijsje, hè? Hast dat knap dien, man. Sil mem even foar dy omheech skowe? Dêrom mei sûnder sydtsjeltsjes. Sûnder sydtsjeltsjes, man? Dat bist in grutte meid. Wol spannend, hè? Mar wol hiel cool. Alsjeblieft. Lekker ite. Nou, ik sil even de swimtas klearsykje. Aan mei Famke en Ylde wer nei swimles ta. Ik ha noch in moaie hoeke wask. Sil ik jim net mei fermoeie. Mar ja jonges, ús Yldo kin fytse sûnder sydtsjeltsjes. Huh. Grutte ma... Oh, wat gebeurt dêr? Oh nee, dêr fleane ús swimbaden fan de stuollen ôf. Nou, dy wurde eigentlik net echt droech yn de rein, hè? Dy moat aanst mar even ûnder de carport, dy pakken him sa wol even. Wy ha de swimbadsjes fan de moarn skjinmakke, wy ha de beestjes dien. En Yldo kin fytse. Myn grutte, grutte meid. En no hat se in lekker ijsje, hoor. Lekker man. Hey, uh, ik soe sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tûmke omheech. Mami, as dit was, dan, dan is it hiel lekker. Is it dan hiel lekker? It is bijke. Bijkesmaak? Ja. Je poes tinkt dat it ek lekker is. Hè? Cheers. Ferjit net te abonnearjen. Blau tûmke omheech. Nou ja, ik ben it hiele ferhaal kwyt. Ik soe sizze, oant in nije Tsjitsvlog. Wat sizze dan? Hey hoi? Hey hoi! Is dit blauwe besjes? Blauwe bijkes. Lekker mei spriuwen. Mm. Seist ek hey hoi? Hey hoi! Hey hoi.